Navuga ko amategeko agenga ubucuruzi afite ibice bibiri. Hari yenda amategeko agenga ubucuruzi mu gihugu hagati, hakaba n'agenga ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Ariko iyo urebye ukuntu tugendeye ku ihame rijyanye n'ubusugire bw'igihugu na integrity y'igihugu, igihugu gishobora guhitamo kubera impamvu ya politike cyangwa impamvu iyo ari yo yose, guhitamo guhagarika ubucuruzi hagati yacyo n'igihugu, cyangwa se ishobora no guhagarika igicuruzwa kimwe bitewe n'impamvu igihugu cyashatse. None muri ico gihe abatewe igihombo n'iryo hagarikwa baca babariza hehe? Biraterwa n'abaribo. Ubundi iyo ari mu gihugu, urugero uzanye nk'ibintu yenda bikagaragara ko bifite ikibazo kijyanye n'ubuziranenge, bakora icyo bita recall mu cyongereza, ni ukuvuga ngo babisubiza aho byaturutse. Urumva nimba ari tuvuge biri mu maduka mu gihugu, bisubizwa ku wabiranguye abivana hanze, kuko niwe uba usa nk'aho nyiri igicuruzwa mu gihugu. Iyo ari uruganda, ibicuruzwa bisubira ku ruganda, none akaba ariwe ufata igihombo. Ubundi niyo procedure, niko bigenda. Nko mu Rwanda twabonye zimwe mu nzoga zahagaritswe zisanzwe ziva mu makungu zarasheshwe, no kuvuga ubu abanyagihugu bahebe. None se ko bazimennye nyine ubwo baraheba? Uretse ko n'impamvu bazimennye ni impamvu leta isobanura, iravuga iti twakoze ubushakashatsi dusanga izi nzoga iyo abantu bazinyoye zibagiraho ingaruka ku buzima. Ubundi amabwiriza nabonaga yatanzwe nuko abantu bazifite babimenyesha ubuyobozi, babyandike. Ni ukuvuga ngo nimba ufite amacupa 50 muri stoke, ukayandika ukayatanga. Sinzi icyo leta ibiteganyiriza, nimba izabasubiza amafaranga cyangwa igihombo izakivana kuri ba bantu bazitumije hanze. Ariko ubundi procedure icyo yaravugaga ngo abazicuruza bazigaragariza ubuyobozi, ariko babandike babwire bati ngewe nari mfite izi n'izi murazitwaye. Mwoshobora kugereranya uruhombo ku gihugu c'u Rwanda ingene rungana? Biragoye kuko icya mbere leta niyo yabikoraga, isa nk'aho izifata mu nguni zose z'igihugu, mu turere twose, nta mibare bigeze bagaragaza. Kandi ikindi ni uko hari ibicuruzwa byo mu bwoko bubiri. Hari izaturukaga hanze, izo ni izinjira mu gihugu zitakorewe mu gihugu. Noneho hakaba n'izindi zikorerwa mu gihugu, haba inganda nini, mu inganda ntoya. Hari n'ibyo nkurikije amakuru batangazaga, nuko hari n'ibyo abantu bikoreraga ahantu hatanazwi, hadafite reference, bavuga ngo ni uruganda kanaka. Ibyo byose rero urumva iyo bimeze bityo nta traceability yabyo, ku buryo bavuga ngo na metero kiba ya naya, kiretse yenda leta yabikusanyije niyo yakagombye kubitangaza. Mu nzoga zahagaritswe harimo n'iziva mu mahanga, kandi bene zo turavye nko mu Buganda canke muri Tanzania bavuga ko ibipimo vyabo vyerekana ko zujuje ubuziranenge. None ibi bivuze iki ku rudandazwa hagati y'ibihugu? Urumva buriya ibintu bijyanye no kunywa inzoga n'igipimo cya alcohol, buri gihugu kigena gikurikije uko gishaka kujera sosiyete yacyo. Igihugu kimwe gishobora kuvuga kiti twebwe standard yacu turabyemera iwacu, undi nawe akavuga ngo twebwe ibingibi ntitubyemera. Buri gihugu gifite imibereho yacyo utasanisha n'indi ngo bikunde. Icyo mbona n'ibibazo byazaba mu bucuruzi hagati y'ibihugu, nk'ibihugu bya East Africa, urumva hari protocol byari byarasinye bigaragaza ibinyobwa ukuntu biba bimeze na degree alcohol, ariko ibyo ni amasezerano hagati y'ibihugu. So iyo igihugu kimwe rero gihisemo kutubahiriza ayo masezerano cyangwa kwivana amasezerano, ko binabaho, ibindi bihugu nabyo bishobora kugukurikirana, cyangwa se nabo bakaba bavuga bati okay, nawe igicuruzwa cyawe kanaka dushobora kutacyemera. None inama canke impanuro wotanga niyi? Ibi bintu bijyanye n'ubuzima bw'abantu ni ikibazo kiza buhoro buhoro, ibihugu bibibona ntibifata umwanzuro hakiri kare. Inama natanga ya mbere ni uko ibihugu bijya bifata ingamba hakiri kare, abantu bataratangira gutakaza ubuzima. Ikindi ni uko ibintu by'ubucuruzi ingamba zafatwa, nubwo aba ari ikintu gikora ku buzima bw'abantu, ariko harimo n'abantu baba barashyizemo imitungo yabo. Tuvuge nk'umuntu ucuruza, ni inzirakarengane, kuko iyo ugiye ugafata igicuruzwa yaranguye ku mafaranga ashobora kuba yavanye muri banki cyangwa ariyo yonyine yari asigaranye, ukagitwara cyangwa ukakimena, urumva we abahombye kandi nta ruhare yabigizemo. Ndanibutsa ko hari n'abantu bagizweho n'ingaruka, ko nacyo ni ikindi.
uwo muntu nawe akeneye justice kuko yafashe ibintu azi ko nta kibazo bifite ku buzima, ariko uyu munsi bikaba byaramuteje ibibazo. Urumva nawe akeneye impozamarira zatuma abaho mu buzima asigaranye.